Саха араадьытыгар тыыннаах дорҕоон. Ылбаҕай ырыа үтүө киэһэтинэн күндү истээччилэрбит Саха араадьытын долгунугар тыыннаах дорҕоон биэрии саҕаланна. Үтүө киэһэнэн Сахабыт сирин олохтоохторо Саха сирин араадьыйатыгар тыыннаах дорҕоон. Бүгүн студияҕа үлэлиэхтэрэ ытааччылар Марина Пермякова, Иван Тарасов, звукорежиссер Михаил Эверстов. Араадьыйаҕа биһиги өрүү буоларын курдук быһа бииргэ үлэлиибит. Бу кэмҥэ бу чааска биһигини кытта кыттыһыҥ диэн бары истээччилэрбитин ыҥырабыт. Оннуттан уталыппакка үөрэ-көтө бүгүҥҥү ыалдьыппытын билиһиннэрэбит. Бүгүн биһиэхэ кылыһахтаах куоластаах, таптыыр ырыаһыппыт, ырыа саарын ыллыы-туойа ыалдьыттыы диэн кэллэ. Үтүө киһинэн саарыҥҥа. Үтүө киһинэн буоллун. Махтал. Дьэ онтон биһи музыканнарбытын кытта билиһиннэриэхпит. Дьэ уолта тыһан көрөн эрэ. Бар да токурбута. Суох. Так, клавиша суох. Чэ, пока настройкалана тураллар. Бүгүн тына дорхон бириге музыкаммыт син элбэх, дии Марина. Бүгүн элбэх. Бүгүн чэ, билерин курдук бастан туран бэбит тына дорхон музыканнарга билсиннэрепин баарабын. Бүгүн фортепианоға, клавишный инструментга оньоға Егор Ефимов. Барды, кэлбит. Так, баяҥҥа доҕуһулуоҕа Иннокентий Готовцев. Так, гитараҕа бүгүн онньуоҕа биһиги хас да бириибитигэр кэлэн манна бэйэтэ кыттыбыта, оонньообута Герасим Павлов. Уонна бүгүн биһи тынаатар хаамытыгар саҥа киһи, уонна быйыл элбэхтэ көрөгү буолуо. Яһаныбыт флейтаҕа, перкуссияҕа уонна ударнай инструмеҥҥа онньуоҕа болдур. Ити курдук састааптаах бүгүн биһи биһи үлэлиибит, ырыа саарын оттон ыллаары оҥостон олорор репетиция буолбута, онтон күндү истээччилэрбит ырыа долгунугар биһини кытта тэҥҥэ уйдарыҥ, астына дуоһуйа истиҥ, сэҥээриҥ диэн өссө биирдэ ыҥырабыт. Дьэ уонна баһаалыста саарын ырыаттан саҕалыыбыт, тардан кэбис, ханнык ырыаны билигин толороҕунуй? Бу мин быйыл гастролга барартахпына Үөһээ Бүлүүгэ Ульяна Доҕорова диэн бу ытык кырдьаҕас киһи миэхэҕэ бэйэтин ырыатын бэлэхтээбитэ. Кини мелодията. Онтон тыла Валерий Васильев тыла тыла эбит. Потом бу Ульяна кини мелодията барыстыгын. Аха. Ол интэриэһинэй оттон мин бэйэм ийэбин олус сөбүлүүбүн. Онуттан киниэхэ анаан уонна бу Сахам сирин ийэлэригэр эмиэ анаан туран ыллырбын көҥүлэ. Саҥа ырыа. Дьэрэ, ырыа сүрэхтэниитэ тыыннаан дорҕооҥҥо ырыа саарын толоруутугар. Минием таптайбыт арыта Алас жыргыл көрсита Мете қою салгына Сайын чумпу киэде Мете қою салгына Сайын чумпу киэде Минием жэжиннэх күрчэҕэ Оосам ахтыллана Чал күннэх сайына Саргалах сар сырдата Чал күннэх сайына Саргалах сар сырдата. Сүөгэйдээх чэйэ ураты минньигэс умнуллубат аналлаах балаҕан дьиэм сылаа Умнуллубат аналлаах балаҕан дьиэм сылаа Мин ийэм таптайбыт арыта Алаас дьыргыл көл сыта Мэтэ хойуу салгына Сайылык чуумпу киэтэ Мэтэ хойуу салгына Сайылык чуумпу киэтэ Махтал буоллун, тыыннаах дорҕоон биэриигэ ырыа саарын уонна бүгүн биһиги сабыс саҥа ырыаны аан бастаан бу биэриигэ араадьы долгунугар иһиттибит быһылаах махтал буоллун Ульяна Доҕорова диэтибиттии авторын аха ханна олорор диэбиккиний Үөһээ Бүлүүгэ бээтигэр. Үөһээ Бүлүүгэ аха туран эрэ кэпсэтэҕин да ыллыыргар ыллыыргар турар олорон эрэ кэпсэтиэххэ онтон ыллыыргар туран буллар манна кэлбит ырыаһыттар бэйэлэрэ талаллар ким эрэ олорон эрэ толорор ыллыыр ким эрэ туран эрэ онон кимиэхэ хайдах табыгастааҕынан буллаа Күндү истээччилэрбит биһиги студиябыт төлөпүөннэрэ 32 00 6 16 32 11 6 субу киэһэ сибилигин эһиэхэ анаан ырыа саарын ыллыы туойа олорор. Дьэ туох кэпсээн, туох сонун Олоҥхо театрыгар үлэлии сылдьаргын биһиги истэбит, билэбит. Хайдах сезон түмүктэннэ, хайдах сайын ааста? Тан уопсайынан миэхэттэн кырдьык Олоҥхо театра кибитин эмиэ аналым быһалаах. Бэйэбэр даҕаны куппар сүрбэр хөп түбэһэр. Онтон бэйэм кыра дэхпин ити тойугу интэриэһиргээн эмиэ истэр этим. Степанида Борисова ити тойугун. Онтон уратыта диэн мин бу сахалар уратыбыт буолуохтааҕын ити очолго киргиз фильм диэн баар дии киргиз фильм. Оны мин бэйэлэрин ырыаларын наһаа үчүгдүк биир кыыс ыллаабыта биир артыыска. Киинэҕэ да? Ааха. Ким алые тюльпаны Иссык-Куля диэн үчүгэй баай киинэ баар этэ. Былыргы Былыргы, ону наһаа үчүгдүк дьиэрэтэн үчүгэй баайдык ыллаабытын истибитим. Уну хайда эрэ истэн бараммытыттан биһиэхэ сахаларга туох эмит маннык интэриэһинэй ырыбааллар дуу, хуохтар дуу диэн мин аһа көрдүүр этим. Аа, онтугабыт кырдьык баар эбит. Баар Ол кэмҥэ дьэ ити Христофор Максимов ахтыылын ахтыытын оҥорбуттара Саха театра оччолорго. Ол онно мин истэммин ханна көрдүм эти дьырыны ти дьарааһын үчүгэй баайтык ыллаабыта. Ону мин истэммин ол сөбүлээммин баҕаран тураммын тирени үөрэппитим. Онтон дьоҥҥо-сэргэҕэ 2005 сылга этигэн хомуска бастаабыта. Ол эрэнэ. Дьаат табыллыбыт ырыа дии. Оччоно ди эн бэйэҥ туспа суолгун, бэйэҥ буочаргын буларгар ол киинэни көрбүтүн эйэбит туох эрэ оруллаах буолан таҕыста да? Ол оннук аха. Бастаан дьоно Кристопер ырыаларыттан бу норуот хадара туох диэн дэгэрэҥ ырыаларыттан, ол тэтимиттэн уйдараҥҥын Онтон сыйа баайана олоҥхоҕо киирдиҥ. Оннук. Ону олоҥхобут буолаҕыныттан билигин сорохтор буккуйаллар. Саха театра уонна олоҥхо диэн хайдах-хайдахтара диэн биир курдук көрөллөр. Олоҥхо театра диэн олох ураты буолар. Атын буолар, бэйэтэ атын туспа буочардаах. Онуттан бу олорду даҕаны наароттан бу олоҥхо олоҥхолуур иин диэн хотторохтор не диэн этэллэр. Оттон биһиэхэ традиционнай олоҥхоһуттарбыт бааллар, ытык кырдьаҕастарбыт бааллар. Ону кытта тэҥҥэ араараллар актерскай өттүн, холобур эдэр артыыстарбыт эмиэ толороллор. Онно кинилэр тойуктууллар, уонна били үҥкүүлүүллэр, толорон актерскай өттүн толороллор. Оннуттан баар өссө кукольный диэн бар. Ааха, урукку биһиги остуоруйаларбытын бу оҕолорго, кэлэр ыччаттарга көрдөрөллөр. Ол курдук бу быйыл сезоммут саҕаланар. Бу алтынньы 14 күнүгэр бу Саха театрыгар Удаҕаннар диэн Степанида Борисова туруорутугар саҕалан ол сезонбут саҕаланар. Онтон художественный музейга Бэйбэрикээн, биэс сынахтаах Бэйбэрикээн устуоруйаны көрдөрөллөр. Онтон 15-кэ пионная беседка. Онно сүрүн оруолу эн оонньуугун. Оттон биһиги икки састааптаахпыт. Ким Байбал диэн ол бар. Аты мин арсахалы ааттыыбын танна бар биһи Байбал диэбит олус үчүгэй Верхоянскайтан эмиэ үрдээх үчүгэй кылыһахтаах эмиэ талааннаах. Кыргыттарбыт да эмиэ үрдээх талааннаахтар. Ким Ирина Михайлова, Наташа Корякина диэн эмиэ оруолу толороллор. Быйыл оттон былырыын истибиккит буолуота Кытайга үрдээҕин үчүгэйдик баран кэлбиппит этэҥҥэ. Үрдээх эмиэ туох баай бэйэлэрин культуратын илдьэ сылдьар туохтар буолла норуоттар буолла дии. Ону сыһык Тыһыынчадан сыллаах культуралаах. Биһи холобур олоҥхобутун сыһыабытын халтыбытын арай көрүөхпүт диэн диэбит курдук кинилэр эмиэ бэйэлэрин туора сыһа халты толорооһун эмиэ көрүөхтэрин сөп буолла дии. Эмиэ арахайдан хапырыстыахтарын сөп буолла дии. Онтукабыттан үрдээх долгуйбуппут. Степанида Борисова үрдээҕин наһаа долгуйбута, дьэ хайдах буолар, хайдах ылыналлар диэн. Онтугабыт туох да олох атахтарыгар туран эрэ таһыммыттара. Оннук бэйэлэрэ сүрэхтэрэ бардары чугастык оннулар. Бэйэлэрин билэр спектакльлэрэ. Ота эйиэхэ онно оонньуургар дьэ туох ыарахаттардаах этэй? Эйиэхэ ото куолас баар толорор ыллаан-ыллаан кэллэҕин дии. Туойан, хайаан онтон онно буллаҕына спектакль, сыла спектакль буллаа дии. Элбэх артыыһы кытта онно дьэ араастаан артыыстаан образтаан көрдөрүөххэ наада. Дьоттоннук ыарахаттар бөҕө бааллар бөҕө буллаа дии холобур. Мин бу холобур ырыаһыт быһыытынан үс куплеты хайда наммылаатахпына туох да герой курдук сананар этим. Онтон дьэ кинилэргэ дьэ бу тойукка дьэ бу спектакльга киирдэххинэ дьэ бу дьэ эн оруолга киириэххин наада, эн бу ис хоһоонун билиэххин наада, эн бэйэн туох дьылҕалааххын, оннуттан барыта это бу буокка эн тинник тур, маннык ракуска маннык тур дьин барыта. Этэргэ ыла точный болохтаах. Оны режиссер эппитинэн бартын толорон иһиэхтээх. Онну хүрдэх ырахаттар көрсүбүтүм онно мин. Ону биллэн туран миэхэ ити Саха театрыгар эмиэ үлэлээбит артыыстар сүрдээҕин көмөлөспүттэрэ, бөдөрө оҕолор эмиэ миэхэ көмө буолбуттара. Ону кинилэр толороллорун эмиэ көрөр буоллаам дии, хайдах толороллорун. Онно эмиэ киһи хайдара сыһа-халты да буолар хороҕор иһин Тэҥҥэ барсан. Тэҥҥэ баран иһэҕин. Ааха. Оттон эйиэхэ бу тойук тойугу толору хаһааҥҥыттан кэлбитэ, хаһааҥҥыттан ыллыыр буолбуккуну? Тойугу да. Тойугу. Урут оҕор даххыттан оскуолаҕа инни үнэ дьаҥым балаахта. Э, мин ити туохха мин олох кэнники ахсыс тохсус кылааска. Онно Ойунскай тугу буолбута, мебелие буолбута буоллах. Ол онно биһиги мин үрүҥ уолан тугун тойугун тойуктаабытым эмиэ. Онно онно ажа хайдара бөһүөлэгим ити бахсы бөһүөлэгэр мин төрөтөҕүм дьэ. Онно хайдаҕын үөрбүттэрэ хайдахтыы интэриэһинэй тойук тойуктаатыгытчан ол онтон тойуктаан киэн барбытым. Онтон бу отон хайдара мээнэ ыллыы туойа сылдьыбытым тойугум наһаа элбэх буолбатах этэ оччолорго. Мээнэ гитаралаах ырыаны онно маны. Онтон ти киһи дьылҕата тараһаны билэллэр, онтон киһи кырдьы хороот туораттан олоххо туор түбэстэҕинэ аһыллар кэм буолар эбит, баар буолар эбит. Тойук уратытын кистэлэҥин хайдара билэр курдук буолаҕын. Ону, ону билбэккэ тойуктаабыккын, ону хайда эрэ норуот дьиҥнээҕин буланнар баалаах. Ол иһин мин хороҕор били специально мин бу дьырылатан дьырылатан дьэ блин бэт буолан хайдаллааһын курдук буолбатаҕа. Хороҕор маннык алҕаска буолбутун хайдар хабан ыллартыы интириэһиндик тойуктаатын дьэ бэйэм соһуйаччым. Араас араастык толору. Арааһанай арааһанай. Уонна киһи настроениетыттан. Сөп оттон ырыта истиэхэйин. Это не? Эмискэ чыбаабыһын кэбистэ. Отон олоҕун ыгылла баа кэллэ эмискэ баа. Ханнык бу сырыга ханнык ырыаны Антон билигин попури боролан көрүөхтэ. Христофор Максимов ыларытта. Үгүс элбэх ырыаны ыллыыр саарын бу Кристопер ырыаларыттан, онон билин попури. Kırdalı akıllar siyah Үчүгэйэн Махтал, махтал бүгүн ырыа дорхон чахчы даҕаны дорай өрүтүү киэһэтэ тынна дорхон биригэ ырыа саарын. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн Саха сирин радиота тынна дорҕоон үлэтин салгыыр саҥа холбоһун пулукатына гитараҕытын дьиһистом радиотын улаатыннарын бүгүн биир студиябытыгар ыалдьытты кэлэн олорор ырыа саарын. Ханнык ырыаны билигин толороҕунуй? Билигин тиэнчилэр мелодиятыгар Роман Плотников тылыгар ыллым. Олоҕум лентэтэ. Олоҕум лентэтэ. Истэбит. Дьэлистиэхэйин олоҕум лентата. Субуллар олоҕум лентэтэ элбэх түгэнтэн тиийэллэр Тохтууру билбэккэ элэҥэлээн күнтэн күн кэннилэрэллэр Олоҕум лентэтин дьүһүнэ Кэннибин хайыһан көрдөххө Сүүс араас өҥүнэн тиийиллэн Ойуурун дьылҕан билэтиген Үөрүүнү хомурта солбуйан Мин дьолго түгэни маара Олоҕум бу кэлэр кичигэ Сабара сырдыгыгар санаам Олоҕум лентэтин үчүнэ Кэннибин хайыһан көрдөххө Сүүс араас өйүнэн тиийиллэн Ойуур мин дьылҕам билэтиэн Олоҕум лентэтин үчүнэ Кэннибин хайыһан көрдөххө Сүүс араас өйүнэн тиийиллэн Ойуур мин дьылҕам билэтиэн Оччоҕо күүтэрим хайаанда Кэннэҕэс кэлиэхтэ күннэри Ыар санаам күүдэҥҥэ көтүөхтээх Сабара сырдыгы ыар санаам Оллоҕум лентэтин дьүһүнэ Кэннибин хайыһан көрдөххө Сүүс араас өҥүнэн тигиллэн Ойуур мин дьылҕам билэтиэн Оллоҕум лентэтин дьүһүнэ Кэннибин хайыһан көрдөххө Сүүс араас өҥүнэн тигиллэн Ойуур мин дьылҕам билэтиэн Оллоҕум лентэтин дьүһүнэ Кэннибин хайыһан көрдөххө Сүүс араас өҥүнэн тигиллэн Ойуур мин дьылҕам билэтиэн Ойуур мин дьылҕам билэтиэн Браво! Дьэ, олох атыннык иһилиннэ бу ырыа диэххэ. Олоҕум лентэтэ ырыа саарын биһи бириибитигэр. Оттон саарын эн бу тыыннаах маннык доҕуһуолунан кэнсиэр оҥорбутун, ыллаабытын, туойбутун да? Оттон хаһан этэй? Бу иннинэ концерга булуктар буолбуттара. Маннык хороҕо эстраднай хороҕо маннык эмиэ тыына доҕоллор диэн эмиэ боробулаан көрбүтүм. Отар аҕаны ити кырыымпа иин бөлөхтөрүгэр эмиэ кыттыһаммын эмиэ ыллыыбын. Онно дьэ хайдаҕай фонограмманан ыллыыр уонна маннык тыына доҕуһуолунан толорор олох уратылаах буолуо дии. Уратылаах бэйэ булла дии холобур оттон бу тыыннаахха була төһө баҕар бэйэтэ далай буолла бэйэтэ төһө баҕар киирээн таххаҕын ыллыгын туойаҕын уһатаҕын кэҥэтэҕин диэбит курдук онтон булаҕына туох буолла дии били фонограмма була били хайатар даҕаны били ровно булуктаан бар Киириэхтээх сиргэр киириэҕин. Киириэхтээхин тахсар тахсыахтааххын диэбит. Сыанаҕа кэлин манна мин бастаан сааны көрбүт тугумата Еха Жохайдарга бастаан лыгын көрбүтүм. Онно Еха Жохайга хас инструмент баар этэ эн холура кэлбиккэр? Аны күпсүүр диэн баар этэ, мас хобо диэн баар этэ, уонна хомус Дөҥүр. Ханнык инструмент, хаха инструмент оонньуур этигини? Атами хомуска. Хомуска. Чөй бааты хомустуур батта саарын Мин онна бастаан көрбүтүм миссе туққа чалбаққа түһэ түһэ кадыгаттақты кэнсиэргэ кэлэн бараммын онно оннук тойуктур эссе кылыһахтаах баайы колостаах баайы биирдэ дулаам эбиттим онна хаҥанда иин көрбүтүм дьиин онна быйыл араата яха жохай юбилей болуктахта Или эһиилэтэ дуу? Вадим Семенович Татаринов. Аха, хаһан хомуллан үлэлии дьүкүтү билэһин? Оо, мин икки тыһыынча киирдэм истэргэ театрыгар. Ол тухарыттан 5 сыл иин үлэтип бала бастаан онтон эһин сольну барбытым балах. Кин составы иһин испитэ бытты. Икки тыһыынча, а 5 сыл үлэлээбитим. 5 сыл толору. Ону тыы оннуттан Варя Манатова иин онно алааска диэн ала балаала сылдьар кэмэтэ. Манна рядовой этим. Онтон кииреген онтон. Герман Степанов бар этэ, Дима Иванов бар этэ. Күүстээх күүстээх состав. Country folk. Ол кэминэн барыы кэлии бөҕө Италиянан диэн соҕуруунан барааһын буолла этэ. Соҕуруу соҕуруу дойду диэбиккэ дылы ти соҕуруу дойдуга элбэх дойдуга һыртыҥ фестивалларга да буоллуҥ, араас гастролларга да буоллуҥ. Хайдах ылыналлар көрөөччүлэр? Онтон кинилэр буоллаҕына биһи да биллэн туран бу сыбаайбаҕа ырыабыт биһиэхэ наадта холобун да. Кинилэргэ диэ. Кинилэргэ була хайда эрэ биһи сыппыт сымарбыт этэргэ ыла этэргэ ыла тыыммыт наада буолла. Ол иһин кинилэр тылын да улаханнык истибэттэр. Бу ырыа нучалы эттэххинэ ауратын көрөллөр. Кинилэргэ хайда киирэрэ, хайыыра Ити бу тываалар ити хабархалар наһаа сөбүлүүллэр тоҕо эрэ. Бу бу холобур биһиги курдук майгынныыр били омуктартан. Аты кинилэр кэлэ билэн массыына курдук биир кэм олох хабархалар арахайдаан үөһэ аллара ыллыыллар буоллаа дии. Онтон биһи кылыһахпыт эмиэ ортолоох биллэн турар. Ну ханнык кэрмитрин ылаатаххына эмиэ уйадыйан ылаллар, ороор үөрэн ылаллар, ити дэгэрени ин боруолаан ылтаххына үрдээн хөбүлүүллэр эмиэ. Онтон элбэх омук мустуут холобура фестивалларга эрэн ыллаатаҕын дии. Ону биһиэхэ бу Саха омук ыллыыр тойукпутугар майгынныыр ырыалаах омук эссе ханнык баар баар майгыннаппыт чугаһаппыт. Холобура туинистар Кыргызстары диэти балаахчы. Хабаххарыта диги. Хабаххарыта отон Отон сахаларга ме баара бүтү олох түн булыр дииллэр онтон именно кылыһахха майгынныыр. Кылыһахха майгынныыр дьэ. Кылыһахха майгынныырга эти холобур Уһатан кэҥэтэн протяжнай ырыаны ити монголлар интеллигентик таһаараллар. Кинилэр олох били дьахталлар толороллор. Ох түһэ олох маны кырай бара турар. Уяра кэйэрэ. Онтон биһиэнэ хин арыйда били алааспытыгар кытык тохтоон ылан илен Түө түө тахсар. Хорор тоҥор хороҕор дьэ тиритэр хайыр. Аньыынан куоласпытыгар эми оннук курдук болла дьэ хобур. Аны барыта алааспыт барыта абааһы. Аны тиийэн боруобайан хаһата. Барыта иччилээх. Онньугана борто хороҕо муннун иһигэр онтон онох элбэх кымыһы испит эрэ киһиттэн хайда үөрэн-көтөн хантары ыалтан дьэ ыалдьыттаан иһин дьэ үөрэ-көтө дьэ ыллыан сөбүтэ буолур. Онуттан хаама сөбүлүүр дьылларыттан сайын буолла хабар Саарынан тойуктан ырыаттан ураты олоҥхону толорон көрбүтүн дуу, оны толорукун баҕаран дуу, оны хаһан эмэ Осына олоҥхо олоҥхоһут быһыытынан баҕар бэҕин айха баарбаккын да. Үлэлиир сирбэриттэн хайата даҕаныттан эн биир үөрэтиэхпин наада. Ити биһи билиҥҥи кэмнэр дьоннор биһи наар үөрэтэр көмө бар буоллахпыт буоллаа бу олоҥхо тыла үрдээх ыарахан. Аны билиҥҥи тылынан этэргэ билиҥҥи тылбытына тылбытыттан олох ураты буоллаа дии. Олоҥхолонтон баай тыллаах олох устар уну сомоҕолуур дьон толорор диэхнэбинэ. Бу саарыны усана ханнык эрэ сааһын ханнык эрэ таабыгар кэллэҕинэ араакыта биир олоҥхоһут буолар буолу диэхныбын. Тотэргин Оллонноон олорон олоҥхолуу истэр онно элбэх атын. Куолаһын оонньотор. Да, оонньотон. Антон овсена манна туохтур дьиһэним. Хороҕончо биир үөрэтэбит хайбыт эмиэ төшүгэ хэптити эдэр оҕолор иҥин. Ону хороҕон наһаа бааһа йон тугутун матыгын үөрэтэллэр хайыылар ти ыарахан бай тыллары үөрэтэллэр мин ону хоһо билээппин хороҕор. Ти тыл дьин үрдээх нууччалыы тех ключевой буолла. Холобур архандан киһи уттан тулуктаах уонна барта жайын сеп хайын сеп. Ол гынан баран ити ханнык баҕарар омук эстээри гыннаҕына иһин биир үөһэттэн туора капсула курдук вирус курдук эмискэччи ханар олоҥхоһу доҕун ыытан кэбиһиэхтэн сөп баҕар. Бэйэтэ этитии курдук этэн тыынан баран сөп холобур. Ону курдук биһиэхэ улахан биһиэхэ итинник улахан оскуола хороҕор үөрэхтэн улахан наадалар бэйэтэ хайдар атын наадынан наада гынан бар. Итинник ураты омуктарбыт диэх баҕарар. Онтон иһин биир Бэйэтэ кэлиэ диэн этэр. Кэлэр. Иһин биир сурукка бичиккэ киирэрэ уонна оттон туохха научнай өттүнэн көрүллэрэ эмиэ олоҥхо. Ээ, онтуга үчүгэй бэйэ булла. Хайдах оһуой булла дии. Оһуой ити ол онтугутаттан киһи кырдьык отто үөрэх быһыытынан барар. Кэпсээннэрин олох Ойуунускай Ньургун Боотурун суруйан инньэттэн бастакы основатын ол оруоһуннар суруйбуттар диэн онтон кэлин Ойуунускай ону тупсаран байытан биэрбит диэн. Литератураҕа түһэрэн биэрдэҕэ дии сурукка бичиккэ. Сурук бичик үрдээн көмөлөстөҕө дии саха дьонугар. Оттон мин саарынта ону кэтэһэбин чэн эттэхэ. Хаһан саарын Куоласкын хадах эрчиэҕини саарын. Аны тухта до ре ми фа диэбэккин. Диэбэккин да. Өссө хороҕор бүгэтин олох көмөн бүтэн биле тымныы тымныытын улаҕана хайда эрэ кырдык хөтөллөн ылар булахына олох урата эмиэ аллара түнөн биле атын той курдук атын кэлиэн сөп диэбит. Эмиэ ньымата хайдар дьикти баадык специально кэлбэт. Онтон маннык эрчийэн-эрчийэн дьэ ол хантан эрэ түгэххиттэн иин таһаарарга оннук эрчийэр ньыма иин суох да. Оннук кыра оттон баар кылыһах таһаараһын. Ийэ кылыһах диэн баар, онут оҥоһуу кылыһах диэн баар. Эти оҥоһуу кылыһах диэн наһаа киһини аалар, холобур да. Оны киһи истиэн, өр истиэн баҕарба холобур. Ийэ кылыһах диэн устума төгүрүк хайдар сүр курдук булун иирэр дьаҕайан бар мы төгүрүгэ бар була чара чаң чаң дели маскена киһи халах иидэн киирэр битта онтон бу төгүрүк кине түп түп кинен кире хаддары онтугу бэйде бэйэбит туохта киллэриэхпитин наада наһаа кылыһаҕа сибис мен симен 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 кээстэхпитине эмиэ тыла иһиллибэккэ халан хаалар онон дөҥүр дөҥүр кыртык кииргитэн киллэриэххэ наада бэйдэ эмиэ туһунан туох те аха сеп онна билигин дьэ Төрдүс ырыабытын билигин истэбит дуу? Истиэхэйин, аха. Ханнык ырыаны ыллыгытый? Эрэ. Мин ким? Миэхэ дьолло билэхтэ. Николай Рыпунов тылыгар Валерий Плотников мелодиятыгар. Валерий Платонов мелодията. Платонов. Аха. Миэхэ дьолло бэлэхтэ. Тына дорҕооҥҥо ырыа саарын. Хатын мастылаглая Нарын кэрэ киһини Ыраас тапталабыла Ыга куста сүрэхпин Нарынан Мичилийэр хараххын Кистии көрө таптыыбын Күммэртиҥи саныыбын Миигиннини көрсүөн доо Электе оонньондо Илиибиттэн сиэттиһэ Эйэргэ Миэхэ дьолло бэлэхтээ Хатыным астыла-глая Нарын кэрэ киһини Ыраас таптала была Ыга куста сүрэхпин Нарынан Мичилийэр хара күн Кисти көрө таптыыбын Күммертен саныыбын Нарыны кере духаба Бииргэ сылдьар иэйиитэ Бэйэни миигин сэрэйэ Миэхэ дьолло бэлэхтээ Миэхэ дьолло Дьэ курдук кини доҕоттор биһиги Дальше ырыалары бүгүн ырыаны иһиттибит тыыннаах дорҕоон биэригэ ырыа саарын толорутугар. Олох бэйэбин туох эрэ били үчүгэй бай концерге кэлбит курдуһанабын. Баанньа биһи дьоллоох дьоммутун неделя ахсын олох Талбыт ырыаһыппытын тутан олороммут истэбит, өссө интириэһиргиир ыйытыыларбытын биэрэбит, онон биһи көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит эмиэ биһигини кытта бииргэ буолаллара буолуо уонна бу маннык киэһэлэртэн дуоһуйуу ылаллара буолуо диэн олох ис сүрэхпиттэн эрэнэбин. Саарын быйыл туох былаан? Аттан былаан диэн хайдах диэххэ сөбүй? Ата баар кэнсиэрдиэм дуу, суох дуу диэн эмиэ толкуйдуубун. Бүтэ кэнсиэрэ хаһан буолбутай? А? Ата 2 тыһыынча 12 12 буолбута буолаха. 2 тыһыынча 13 сылга буолбута. Хим балайдааны. Бириэмэтэ кэлбит буолаах. Көрөөччүлэрин күүтэр буолуохтаахтар. Оннуттан баҕар Болоҥхо театрыгар баран хаалан ана бэйэтэ оҕотохтуу маннык ыллаабата буолуон диэн ханыыр дьон эмиэ баара буолуону үгүрүйээччилэргэр эрэннэриэххин наада буолуо. Оттон оттон дьоннорбор этиэхпин баҕарабын. Оттон бу олоҥхоҕо эмиэ баарбын, онтон бэйэм эмиэ ыллыыр ырыаларбын син биир ыллыыбын. Онтон концерттиэхпин да сөп. Онтон эмиэ саҥа репертуар наада. Дьоммун сэргэрмиэ тугунан үөрдүөхпүн наада. Онно куруук үөрдэ көтүтэ иһэрит диэн оннотон сүтэн хаалыма маннык бүгүн биһиэхэ кэлэн кыттыыны ылбыккар эйиэхэ улахан махтал буоллун. Бүгүн тыыннаах дорҕооҥҥо оонньоотулар. Оонньоотулар клавишный инструмеҥҥа Егор Ефимов, баяҥҥа доҕуһуолаата Иннокентий Готовцев, гитараҕа Герасим Павлов, барабаҥҥа перкуссияҕа, флейтаҕа Балдорш. Уонна бүгүн биһиэхэ ырыаны тойгу ырыа саарын бэлэхтээтэ. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Эҕэрдэ! Көрсүөххэ дылы!